Gadan sarong siklista kan mabangga nin kotse sa Roas Avenue sa Barangay Triangulo, Naga City, alas 11:40 nin banggi kay ning Sabado, Pebrero 15. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, ang tagapagtaram ka Naga City Police Office, pigbabaybay kan biktima na pigbisto sa ngaran na Cesar, 44 anyos, residente kan Puro 4 Kalangkaan, Santa Lucia, Magaraw, Camarines Sur, ang nasabing tinampukan mabangga siya ka nakasunod sa iyang kotse na pigmamaneho kan suspect na pigbisto sa ngaran na Ray, 46 anyos, residente kan Barangay Concepcion Grande, parehong syudad. So, while traveling po, galing Robinson's area, papuntang Rotonda, nabunggo po ito sa likod na parte ng kanyang bike. And nag-pause po ini para makatama sa dun sa windshield ng isang Suzuki Swift na pinagmamaneho po ng ating suspect na si Ray Bantog po. So, under custody po siya ngayon ng Police Station 2 para sa kaukulang legal na proseso po. Pigdara pa man kuta sa Bicol Medical Center sa Naga City ang biktima, alagad pigdiklaraman sa nang dead on arrival kan attending physician. Mahahampang po niya sa reckless imprudence resulting in homicides and damage to property. Pati si bike po, si bike, medyo talaga, not roadworthy na inaapod. Nasa kustodiya naman ka Naga City Police Station 2 ang suspect as nahahampang sa kasong reckless imprudence resulting in homicide. Pigpapatintihan naman ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baratang tatak Bicol, Ariello Bea.